Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 10 tøt 13 ciq kèní 16 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Vshø̀m mvrìng kaq nga nò we Korazin mvrìnge, nà nø mèhøt longe. Betsaida mvrìnge, nà nø mèhøt longe. Kadø íe wani nàní dvhø̀ taq wàng bǿngà we jórnònggùn bv̀nlì rì nø Tiru nvng Sidon wamà ní taq la wàngò pà í nìnø cáyaq ni dvng gǿ ngwíshì nø waqpú taq rung sórí nøt dvlíngshìvp ni kàngé daq we angni taq nàní vní mvrìng mèhøt lóngshì long nø Tiru nvng Sidon mvrìng nìí vhǿmlv́m lòng mvdv̀m té rvnaq longe. Kapernaum mvrìnge, nà nø muqlàng høq ni vháng longe èlv́nshì ma. Dvshàshà zùpvng dang svng lè dèdor bøe. Namaq kaq taq vsvng nø ngà kaq taq vsvng íe. Namaq svng mènàtonøng rìí nø ngà svng mènàtong we íe. Ngà svng mènàtong gǿí nø ngà svng dèzv́r daq ngà pè svng màtō we íe a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq daq.